Poštovani gledalci, dobroveče. Predivna nogometna atmosfera na Maksimirskom stadionu dočekuje nogometaše Dinama i Bešiktaša u uzvratnom susretu prvog kola Kupa UEFA. Prije 4 tjedna Zagrebčani su, podsjetimo se, izgubili u Istanbulu sa 1:0. Bio je to jedini poraz od 5 naših klubova u prvom izlasku na evropsku scenu ove sezone. Treba međutim biti pravedan pa reći da su uz Crvenu zvezdu Zagrebčani jedini gostovali i zasigurno imali najtežeg protivnika. Pogledajmo sastave današnjih momčadi. Dinamo na vratima Ladić, 2 Cupan, 3 Preljević, 4 Prskalo, 5 Pavličić, 6 Kasalo, 7 kapetan Deverić, 8 Besek, 9 Mihajlović, 10 Škerjanc, 11 Boban. Rezervni vratar je Ibrahimović sa brojem 13 Dimitrijević, 14 Lesjak, 15 Agić i 16 Panadić. Bešiktaš na vratima Rade Zalad, broj 2 Redžep, 3 Kadir, 4 Gokan, 5 Ulvi, 6 Mehmed, 7 Šenol, 8 Riza, kapetan momčadi, 9 Fejaz, 10 Ali, 11 Zeki. Susret je ovaj trenutak počeo. Rezervni vratar u momčadi Bešiktaša je Akčevre Metin, broj 13 Turan, 14 Benjamin, 15 Sinan i 16 Tekin Metin. Riza, pokretač svih akcija u momčadi Bešiktaša. Pomalo panična intervencija Kadira. Boban, vrlo lijepa lopta prema Mihajloviću. Mihajlović, ali promašio je cijelu loptu. Centar for Dinama. Prva izglednija prilika za Zagrebčane i naravno prva podrška iz gledališta sa tribina. Šenol, Zeki, otvoren je prostor prema vratima Dinama, Mehmed, lak posao za Ladića. Pavličić. Deverić u prvom dodiru s loptom, visoko podignuta noga tamo Ulvija i bit će to slobodan udarac za Dinamo. Priključili su se napadu i Kasalo i Pavličić. Boban. Očešala je lopta tamo nekoga u obrambenom zidu i bit će to prvo ubacivanje iz kuta za Dinamo. Boban. Za malo je stigao do te lopte Mihajlović, ipak odnose obrambeni igrači Bešiktaša tu loptu izvan 16-terca i sada vrlo opasan napad Bešiktaša, ali u ofset poziciji Zeki. U ofset poziciji Zeki. Na vrijeme je signalizirao Vasilev. Boban. Boban, otvoren mu je put prema vratima. Boban, za malo je prije vremena ušao unutra Boban. Pokušava driblingom Preljević doći do prilike da ubaci tu loptu pred vrata Zalada, međutim samo ubacivanje sa strane. Besek. Ponovo panično, Ulvi spašava svoja vrata. Boban. Vrlo lijepo nazad prema Deveriću, ali u posljednji trenutak izbacuje Kadir. Deverić, Preljević i bit će to novi udarac iz kuta za Dinamo. Deverić. Krasna lopta u sredinu, vrlo lijep skok Kasala, ali pored samih vratiju. Izuzetno lijepa prilika za Dinamo. Pogledajmo to još jednom, vrlo lijepo ubacivanje Deverića, krasan skok Kasala, ali
Za svaki slučaj bio je tamo u vratima i kapetan Riza. Kasalo. Mihajlović i prekršaj tamo Gokana, dakle još jedna prilika za Bobana ili Deverića, vidjet ćemo tko će šutirati. Deverić, vrlo lijepo i još ljepša intervencija Zalada. Opet na glavu prema Kasalu, ovoga puta prekratak je bio Kasalo. Cupan, Riza, Mihajlović i Gokan, njegova vjerna sjenka, Škerjanc. Riza, ipak Škerjanc. Evo sada divne lopte prema Deveriću. Da li će Deverić stići tu loptu? U sredini je sam Mihajlović. Deverić iz pozadine dolazi Boban. I pored samih vratiju. Kakva prilika za Dinamo. Velika šteta. U 3 poteza Zagrebčani su matirali Bešiktaš. Pogledajmo još jednom. Iz pozadine sam imao je otvoren prostor Zvonimir Boban. Krasno je to pokušao. Gađao je donji kut, međutim pored samih vratiju. 25. minuta u Maksimiru, Dinamo Bešiktaš 0:0. Cupan. Mihajlović, vrlo lijepo Deveriću, Deverić. Besekal u posljednji trenutak, s noge mu skida loptu Kadir. Fejaz. Besek, evo sada nove prilike za Dinamo. Deverić i Ulvi. Deverić, još ljepše u sredinu, Boban. Dugo je gađao, ali ispod samih vrata. Naprosto je ciljao vrata glavom Zvonimir Boban, ali za malo iznad vratnice. Pogledajmo to još jednom. Deverić je tamo razmišljao kako da se oslobodi Ulvija. Krasno je to uradio, još ljepše ubacio u sredinu. Boban u pravom trenutku natrčao, ali iznad samih vratiju. Ipak za svaki slučaj bio je tu i dobro postavljeni Zalad. Boban. Prskalo. Cupan. Pavličić. Mihajlović, upravo ovim dubinskim loptama Zagrebčani pokušavaju pronaći svoje napadače, svakako najisturenijeg Mihajlovića. Fejaz. Zeki, Fejaz. Čisto tu loptu odnosi Prskalo. Škerjanc. Deverić. Pored njega Redžep, Deverić. Krasno je prošao, Deverić. Boban. Ruši ga Ulvi, međutim Kolen pokazuje da nema ni govora o 11-terci. Prtičali su odmah tamo naravno kapetan Deverić i Mihajlović, međutim pogledajmo još jednom tu situaciju. Na nogu je Bobana startao Ulvi, čini mi se da je Kolen pogriješio. Šenol. Deverić. Boban i Ulvi, Besek, Deverić, opet u sredinu, Škerjanc, Mihajlović, Mihajlović i 1:0, s noge na nogu, krasna akcija Dinama i Zagrebčani u 40. minutu vode sa 1:0. Dugo je Dinamo tražio svoju priliku, tražio način kako da poravna taj rezultat. Pogledajmo još jednom, hrabro je u taj duel sa
Ulvijem ušao Boban. Besek proslijedio loptu do Deverića. Ovaj krasno na drugu stranu prema Bobanu. Škerjancu, odnosno Mihajloviću, koji ne čeka ni jednog trenutka. Lijevom nogom pogađa. Lijevu stranu vrati u Zalada i Dinamo vodi sa 1:0. Proslavljaju naravno navijači Dinama na istočnoj strani bakljama i bengalskim vatrama ovo vodstvo Dinama. Dugo su očekivali to vodstvo, sada se sasvim sigurno u Maksimiru znatno lakše diše. 1:1 je i samo još jedan zgoditak Dinamo vodi u drugo kolo Kupa UEFA. Kao što se moglo i pretpostaviti, važnosti ovom susretu odnijela ljepotu, ali Zagrebčani su stigli do zgoditka koji su toliko željeli i sada će psihološki znatno rasterećeniji ući u nastavak. Nema promjena, dakle, ni u jednoj ni u drugoj momčadi. A prvi kreću sa centra Zagrebčani. Škerjanc, prekršaj Rize. Teško je u sredini Prskalu koji gotovo sam danas obavlja tu dužnost. Zeki. Vrlo lijepa lopta prema Fejazu u sredinu. Posljednji trenutak. Pristigao je Cupan. Nema prekršaja i evo prilike za novi napad Dinama. Kadir. Zeki. Ali. Riza. Šenol. Zeki. Pavličić, međutim nema nikoga od obrambenih igrača Dinama. Kadir pokušava iz daljine, ali na sreću Ladića iznad vratiju. Preljević. Kasalo. Traži tu loptu Mihajlović sam. Mihajlović. Prekršaj Zekija. Vrlo lijepo je propustio tu loptu Škerjan. Prskalo. Izuzetno lijepo. Izuzetno lijepo i zaista zaslužuje pljesak Prskalo. Zasigurno danas jedan od najpokretljivijih i ponajboljih igrača u momčadi Dinama, Draženko Prskalo. Cupan. Mihajlović, ali nikoga ne prati. Lijepo je spustio tu loptu Prskalo za Zeki, ali sada su pogriješili igrači Bešiktaša. Evo sada Bobana. Boban, ali suviše otišao u stranu, zatvorio si prolaz ka vratima, ipak bit će to ubacivanje iz kuta. Preljević. Besek. Boban. Golem pokazuje na 11-terac. Okolili su ga igrači Bešiktaša, međutim bugarski sudac je do sada pokazao da je neumoljiv i neprikosnoven. Pogledajmo to još jednom, visoka lopta koju je prošao Deverić, a glavom i rukom zaustavio Kadir. Mihajlović i Zalat. 20. minuta nastavka. Radmilo Mihajlović. Za Dinamo i nova radost na maksimirskim tribinama. Nadajmo se ne previše bučna da bi izazvala delegata UEFA Kellera. Radmilo Mihajlović, drugi zgoditak danas u susretu s Bešiktašom. I napokon je proradio taj toliko priželjkivani centarfor u Dinamu.
Početna njegova investicija u Zagrebu se itekako Dinamu za sada otplaćuje. Zeki i sami na drugoj strani Fejaz, prati ga Cupan. Fejaz, već je pao Kasalo. Prva ozbiljnija intervencija za Ladića, na sreću zakasnio je tamo Ali. Sve se dobro završilo za Dinamo. Pogledajmo još jednom, vrlo neugodni, spretni, okretni Fejaz, vrlo lijep udarac i još ljepša intervencija Ladića. Boban i prekršaj Ulvija. Evo još jedne prilike za šutere Dinama. Samo 4 igrača u obrambenom zidu. Deverić izravno na vrata i vrlo lijepo pravo u Zalada. Odmah Deverić ide u kut, ubacivanje sa strane. Besek, Deverić, vrlo lijepa varka, Deverić, nema nikoga u sredini, nema više Mihajlovića i nema nikoga u sredini. Deverić, rukama ga zaustavlja Kadir, novi prekršaj. Probudile su se i maksimirske tribine, znaju da u ovim trenucima itekako treba pomoći Dinamu. Došunjao se tamo naprosto Vlado Kasalo i za malo je pronašao put do praznih vratiju Bešiktaša. Gokan. Pogriješio je Gokan, evo prilike za Škerjanca, lopta je i suviše sa strane, ali Škerjanc lijepo ulazi i da vidimo šta će biti od svega. Samo za vratara Zalada. Zeki. Krasno mu tu loptu uzima Prskalo, Cupan, nema nikoga od suigrača s te strane. Ipak prekršaj Redžepa. Riza, Kadir, Boban. Samo je napred Stjepan Deverić. Besek. Ima u sredini Prskalo. Boban. Lijepa lopta prema Škerjancu. Škerjanc odgurno tamo Redžep, međutim Polen ovoga puta ne pokazuje na 11 metara. Skoblar upravo traži od Lesjaka i Pavličića da ostanu otprilike na 40 metara od vratiju Bešiktaša. Deverić, vrlo lijepa lopta prema Agiću, poput Bobana u prvom dijelu i Agić je gađao vrata Bešiktaša, međutim slabo je to uradio. Moglo se tu puno više učiniti. Nepunih 90 sekundi dijele Zagrebčane od prolaska u drugo kolo evropskih kup natjecanja u kupu UEFA, jer podsjetimo se još jednom, Dinamo posljednjih 11 godina, nije prošao prvu stepenicu u evropskim natjecanjima. Još uvijek Sinan, Zeki. Riza, Fejaz, Zeki, na drugoj strani Mehmet, ali u posljednji trenutak odnosi tu loptu Kasalo. Gokan, Riza, ponovo će naravno u sredinu, ali ponovo je tu obrana Dinama, Pavličić. Kadir
Svaki trenutak treba očekivati kraj i upravo ovog trenutka to čini Kolev. Ipak ne, bio je to zvižduk sa tribina, ali ovoga trenutka da. Dakle, Dinamo u drugom kolu Kupa UEFA, 2:0 pobjeda protiv Bešiktaša u Maksimiru. Zaslužena pobjeda Dinama, premoć koja je krunisana sa 2 zgoditka i Dinamo će sasvim sigurno s nestrpljenjem iščekivati petak i žrijeb za Evropska kup natjecanja, očekivati svog novog protivnika u ovom renomiranom evropskom natjecanju u kojem su Zagrebčani, podsjetimo se, 1967. bili pobjednici. Tada se doduše taj kup zvao Kup sajamskih gradova.